Собравшимся на традиционную встречу односельчан в селе Ворон не повезло с погодой. Но даже дождь и ветер не смогли испортить праздничное настроение уроженцам этих мест и их потомкам. Встреча собрала более 300 человек. Все они приехали сюда из разных концов Крыма, чтобы вновь побывать в родном селе и увидеть односельчан. Традиционно встречу начали с общего молебна, после чего известные молитвы прочитали дети. Встреча проходила в веселой и непринужденной атмосфере. Воронцы всех возрастов пели, рассказывали стихи и танцевали. Er vaqıt keleyim, er vaqıt, er yıl keleyim, oynayım, yırlayım. Artta qalmayım. Yahşı, pek güzel. Onsuz olmay. Onsuz olur deysiñ, bizim köyümizde körüşmey, o yahşı da o. Pek güzel, yahşı, sağ oluñız. Alla sağlığıñıznı versin, siziñ de. Bizim yaşlarımıza kelmeye qısmet etsin. Несмотря на преклонный возраст, спеть для односельчан решил и 86-летний Сервер Дюльберов. Ondan belli bir kün qaçırmadım. Er ne keldim, pek begeneyim. Alla cümleni sağlıq versin, bir daa körüşmeye Alla qısmet etsin. Daa çoq adam olmaq kerek, ştobu bir-birlerimizi körip, bir-birlerimiznen tanışıp, unutmamaya, da mabet olıp, birlik yaşamaya kerek. Всех собравшихся организаторы встречи угощали вкуснейшим пловом, а для детей приготовили много сладостей. Er vaqıt kibi biz körüşüvimizni keçirdik. Endi bu körüşüvler 20 sene qadar devam ete. Men iştirak eteyim bir 18 sene qadar. İşte, bir 15 sene qadar men tırışayım bu körüşüvleri işte yapmaya. Yaş balalarnı işte köyümüze ketirmeye. Olar köyümizi körürler, olar alışırlar, olar adetlerni ögrenirler. Ve işte gelecekte bizim cemaatımız köyümizi unutmaz.